Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן מ ז סעיף ה. מ'דארף געדענקן טאקע א מזל טוב פאר רבי אהרן און די אנדערע צד רבי ישראל אז די אייבערשטער זאל העלפן זוכה זיין זיין קשר קיימא זאל אסאך נחת פון די אייניקל און אלע אייניקלעך געזונטערהייט. אונז האלטן דא אזוי, אונז האלטן, נעכטן האבן מיר געהאט געלערנט וועגן א מהרהר בדברי תורה, איז געבליבן אז די דין מחבר האלט אז איינער וואס טראכט אין דברי תורה, איינער וואס טראכט פון לערנען, דארף נישט מאכן א ברכה, שרייבן איז ערגער ווייל שרייבן טוסטו א מעשה. מ'האט געענדיגט שנעל ווייל די חברה זענען געווען מיד דא, אבער בעצם ס'איז נוגע, ס'איז בעצם אסאך נוגע היינט, אזא שאלה, וואס איז דיין דין א מענטש הערט, א מענטש הערט א שיעור, וואס ווי גייט עס אריין? ס'גייט אריין אין שרייבן let's say, אדער ס'גייט אריין אין מהרהר בדברי תורה? עס איז נוגע אסאך ווייל מענטשן הערן, מענטשן קומען, מענטשן גייען מיט all types of וועג ווי מענטשן הערן שיעורים, הא? That's it right, it's very, עס איז זייער אויפגעפיקט אז מענטשן הערן, הערן אסאך שיעורים היינט. שאלה וואס דאס הייסט, so די דין איז אזוי, ס'איז דא, די גאר שערי תשובה ברענגט אז אז שומע האט א דין וואס שומע כעונה, ממילא וועט זיין ערגער און האבן א דין אזוי ווי דו האלט דו דו רעדסט יעצט, ממילא וועסטו יא דארפן מאכן א ברכה ברכת התורה מאך פאר דו הערסט די שיעור. מאידך איז דא אלף לך שלמה וואס ער נעמט אן אז ניין אז ס'האט די זעלבע דין אזוי ווי א מהרהר בדברי תורה. יעצט בעצם ס'דא אפילו לויט די שערי תשובה וואס האלט אז שומע כעונה איז דא א גרויסע צד צו זאגן אזוי זאגן אסאך אחרונים אז דאס איז נאר ווען דו ביסט הערסט א שיעור live, דו ביסט ביים שיעור און דו הערסט די שיעור, right? איז אדער קען זיין אז דו ווילסט עס הערן, בקיצור דו הערסט live, whatever וואס, קען זיין אפילו אפשר דורך אנדערע זאכן אויך, אבער live זיכער, אבער אויב דו הערסט עס דורך א recording וואס איז שוין לאנג, יענער איז שוין לאנג שלאפט שוין, און ער האט געמאכט הייס, און ער איז שוין לאנג נישט דא, איז א גרויסע צד אז דאס הייסט נישט בכלל שומע כעונה, איז א שאלה פון פון הרהור. שוין. זאגט די הייליגע, אבער פארשטייט זיך אלע פון די זאכן, אז ס'איז דא א צד אז אפשר הייסט עס יא ממילא זאל א מענטש לכתחילה אייביג זאגן ברכת התורה פארדעם. לאמיר גיין ווייטער. איי קענסט פרעגן אז מיין יענער טראכט שוין יענער געדענקט שוין פון פון די גאנצע די גאנצע די גאנצע ברכת התורה וואס איז זיין גאנצע שאלה. כ'האב געהערט אמאל פון א אינגערמאן ער האט געזאגט אז ער וויל ער וויל הערן עפעס פאר ברכת התורה, פארוואס זאל ער נישט מאכן גלייך, ווייל פאר ער טרינקט זיין קאווע קען ער נישט גוט רעדן, עס איז ער קען נישט גוט זאגן והרב נו ער קען עס נישט גוט ארויסזאגן אינגאנצן, כאילו ער איז נאך פארשלאפן זיין קול איך האב קשיא א מעשה איז א פראבלעם מיט די מענטשן. Okay יא אבער ער וויל דאך לערנען, ער וויל טרינקען א טיי, ער וויל הערן בשעת ער טרינקט זיין קאווע אדער טיי whatever it is, איך כאפ זיין, קיצור געדאנק שבו. אדער אזוי ווי דו זאגסט א מענטש וויל זאגן אין בית מדרש. כ'ווייס צו א מענטש וויל זאגן נאך נאך זיין מקווה אויב ער איז מקפיד, בקיצור יעדער איינער מיט זיינע זאכן. אה, אהער. ביסט גערעכט אבער ס'דא ס'דא אויך פארקערטע שיטות, ס'דא פארקערטע שיטות אויך, ס'דא וואס האלטן יא, ס'דא וואס האלטן אז לגבי לגבי תפילה האט מען אנגענומען אז נישט, און לגבי לערנען איז ערגער. הא? יא. כ'מיין, כ'געדענק, כ'געדענק אמאל נאכגעקוקט, כ'מיין ס'דא וואס אפילו קען זיין לערנען אנדערש אפשר אין די גמרא maybe אריין. הער ווי דו טענה'סט, דו זאגסט אז די גמרא איז משמע נישט אזוי. כ'מיין. יא. דא וואס למעשה איז דא וואס האלטן, כ'מיין אזוי איז שבט לוי געהאלטן אז היינט אז יעצט אז ס'איז גרינגער קומט שוין צוריק אז די מ'האט חיוב אפשר ביידע, okay אבער דאס איז ביידע, איך הער, but כ'מיין, כ'געדענק אז כ'מיין, כ'מיין כ'האב געזען אז ס'דא וואס האלטן אויך אז ס'קען זיין פארקערט אויך, okay, בקיצור. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ה, ברכת התורה, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על דברי תורה. אונז זאגן נישט ממש אזוי, אונז זאגן לעסוק בדברי תורה והערב נא, דאס איז די צווייטע, ואשר בחר בנו, דאס איז די דריטע ברכה, אונז האבן שוין געהאט נעכטן געלערנט אז אשר בחר בנו, דאס איז קען זיין די וויכטיגסטע, די מערסטע אפשר דאורייתא. דא זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ח' על דברי תורה מנהג היינו מדינת לומר לעסוק בדברי תורה גר יכול לומר ברכת אשר בחר בנו, א גר קען אויך זאגן אשר בחר בנו. שוין, אזוי האט מען געהאט געזען אסאך ברכות איז דא שאלה צו די גר קען דאס זאגן, און ער קען עס זאגן, וואס פאר א תירוץ מען וועט זאגן דארט, וועט מען זאגן דא אויך אויף אים, אז עס גייט, קען זיין עס גייט ארויף אויף די פאלק, אדער עס קען זיין גייט ארויף אויף דאס אז יעצט איז האט ער, אז דער רבונו של עולם האט אים געלאזט ווערן יעצט א איד, גייט ער שוין אריין אפשר אין דעם, whatever די תורה איז דארט געווען. איך האב אמאל געהערט אז איינער האט געזאגט די לעסוק בדברי תורה איז א לשון פון עסק, עסק איז א לשון פון ביזנעס, די עכטע וועג ווי א מענטש דארף לערנען תורה איז א וועג פון א ביזנעס, ער דארף מאכן א חשבון, ער לערנט, ער געדענקט, ס'גייט אריין, ס'ווערט געטוישט, בקיצור ער דארף מאכן חשבונות what's going on ווען ער לערנט. זאגט די סעיף קטן ט', והערב נא ויש מדקדקין להוסיף וצאצאי צאצאינו, אז ס'גייט ארויף אויף די אייניקלעך נישט נאר קינדער, אפילו אייניקלעך, כל מי שיש לו תלמידי חכמים, כל מי שהי' תלמיד חכם, בן בנו של תלמיד חכם, תלמיד חכם, שוב אין תורה פוסקת מזרעו, שנאמר לא ימוש מפיך ואין צריך לכך. זאגט די משנה ברורה, ס'איז א שיינע געדאנק טאקע אז מען בעט אויף די אייניקלעך, אבער ס'פעלט נישט אויס, כי בכלל וצאצאינו היא גם כן בני בנים, ס'גייט אריין אין דעם אז ס'גייט אויף די אייניקלעך. און דא אויף די זייט ברענגט ער דא די דרשי אין number 12, אף מי שאין לו ילדים, וגם אינו ראוי להוליד, איינער וואס קען נישט האבן קיין קינדער, שטייט אז ער קען אויך זאגן ונהיה אנחנו צאצאינו כיוון שהברכות בלשון רבים, און ס'גייט ארויף אויף יעדעם איינעם. ואשר בחר בנו, ואשר בחר סעיף קטן י' איז געשטאנען דא, די דריטע איז ואשר בחר בנו, ותמיד תהיה תפילת האב והאם שגורה בפיהם, להתפלל ביניהם, מען זאל אייביג בעטן אויף די קינדער, שיהיו לומדי תורה וצדיקים ובעלי מידות טובות, ויכוון מאוד בברכת אהבה רבה וברכת התורה, שאנו אומרים ונהיה אנחנו צאצאינו, וכן כשאומר בבא לציון, למען לא ניגע לריק ולא נדע לבלו, זאל מען אויכעט טראכטן פון די קינדער. און ס'איז דא די סוף שמונה עשרה זאגט די חיי אדם אויכעט מען זאל בעטן דארט אויף די קינדער אז די קינדער זאלן וואקסן גרויסע תלמידי חכמים און צדיקים. איז דא שטייט גראדע אויך אז מען בעט ביי ואהבה רבה, right? איז ברכת התורה זאגסטו בפירוש בעטסט אויף דיין קינדער. ובא לציון איז אויך קלאר, דו בעטסט למען לא ניגע לריק, אז זאלסט האבן אייניקלעך, יא, דאס הייסט די קינדער זאל פארן ווייטער. אבער ווי איז אהבת אהבה רבה ווי בעט מען פאר דעם? עס איז מערט זיך אויס, עס מוז זיין אז עס איז א חלק פון מען בעט, ווען מען בעט אויף זיך אז מען זאל פארשטיין, יא, ושם בלבנו בינה להבין, די אלע זאכן איז אונז, איז אונז מיינט אונז און אלע וואס זענען פון אונז. אזוי לכאורה דארף מען זאגן. זאגט די סעיף ו', אומר והערב עם ו', מען זאגט והערב עם ו' מיט א ו'. הגה זאגט דער רמ א ויש אומרים בלא ו', וכן נהג אזוי פירט מען זיך, אונז פיר מיר זיך אן א ו' זאגט ער. אזוי איז די מנהג, אבל יותר טוב לומר בו', זאג בעסער יא מיט א ו', אזוי ווי משפיע גייט מסביר זיין ווייל מיט א ו' קענסטו אים יוצא זיין לויט אלע שיטות. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י א, די ברכה אחת היא, דאילו היתה ברכה בפני עצמו, אויב די הערב נא איז א ברכה בפני עצמו, היתה פותחת בברוך, וואלט געדארפט אנהייבן מיט א ברכה, ואף אגב דסמיכה לחברתה, ס'איז סמוך צו די ברכה פריער לעשות בדברי תורה, איז לכאו' what? מכל מקום כיוון די ברכות קצרות הן, הוה ליה בצורך בברוך. די שיטה האלט אז ווען ס'וואלט געווען א אנדערע ברכה וואלט עס וואלט עס געדארפט זיין מיט א ווייל ס'איז א קליינע ברכה וואלט עס געדארפט אנהייבן מיט א ברוך מיט די הוה ברכות הבדלה שבסך הכל ברוך אף על פי שהן סמיכות לחברתה אף על פי שהן סמיכות כיוון שהן קצרות. ויש אומרים סבירא לי דשאני ברכות הבדלה ויש אומרים האלט אז ברכת הבדלה איז אנדערש שאינן סמיכות שאם רצה אומר כל אחד בפני עצמו על הנר ועל הבשמים. בעצם אז די שיטה האלט אז ביסט גערעכט טאקע מען זאגט אלעס צוזאמען אבער מען דארף נישט זאגן אלעס צוזאמען, כ'קען זאגן יעדע איינס separate, און א מענטש, ס'הייסט אויב א מענטש האט let's say האט אויף טרעפט יעצט לעכט קען ער זאגן לעכט, האט טרעפט יעצט בשמים מאכט ער בשמים, האט נישט אלעס גלייך מאכט ער נאר קידוש, בקיצור די די נאר די די אנדערע ברכה, so ממילא די אלע ברכות גלייך גראדע איז מען מסדר צוזאמען. אבער ס'פעלט נישט אויס, ממילא הייסט נישט קיין ברכה לחברתה, ממילא מאכט מען טאקע א separate ברכה. יוצר טוב איז געשטאנען דא אזוי, זאגט דער רמ"א אז יוצר טוב זאלסטו זאגן מיט א ו', כי בזה יצאנו ידי כל הדעות, אבל אם תאמר בלא ו' אויב וועט ער זאגן אן א ו', הוה הערבנו ברכה בפני עצמו, והוה הפסק לאותו דעה שסבירה לברכה אחת היא, וכן נהג כיום לומר והערבנו. לויט דער וואס האלט אז ס'איז איין ברכה און דו האסט דאך עס נישט connected מיט א ו', קומט אויס די גאנצע שטיקל ביז די ברוך איז אזוי ווי א נייע ברכה. לענין אמן, אחר לעשות בדברי תורה יש דעות בין האחרונים. בעצם ס'האט ס'האט צוטון מיט די פריערדיגע מחלוקת, ורוב האחרונים מצדן שלא לענות ונכון שיברך המברך ברכה זו בלחש זאג עס שטילערהייט כדי קיינער זאל נישט הערן ווי דו מאכסט די ברכה. so וואס איז אויב לויט געוויסע פלעצער, געוויסע ליטווישע פלעצער זיכער אזוי, איז אז אז למשל שביעות גייט איינער און שטעלט זיך אויף און זאגט הויך ברכת התורה, אז מ'האט לעס שאלות צו מ'קען יא זאגן צו מ'דארף צו די אלע מיני חשבונות וואס איז דא, שטייט איינער זאגט עס הויך, איז דעמאלטס איז דא פלעצער ווי ס'שטייט אז זאל זיכער מאכן אז זאגט ער שנעל די ברכה כדי גלייך אן הבהרה און נישט לאזן פאר די מענטשן זאלן טאקע ענטפערן אמן. זאג די מחבר סעיף ז' ברכת אהבת עולם אזוי ווי די נוסח איז אין ספרד פותרת ברכת התורה אם למד מיד בלי הפסק איז פטר'ט עס ברכת התורה. אויב דו לערנסט גלייך נאכדעם אזוי ווי ס'גייט שטיין אין משנה ברורה, דאס איז נאר, דאס איז נאכדעם מיינט אפילו נאכן דאווענען. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י ג, נקט אהבת עולם, לפי מה שפסק לגמרא בסימן ס' סעיף א', אבל לרמא שם אומרים אהבה רבה, לויט די רמא זאגט מען דארט אהבה רבה בשחרית אייביג. ופשוט הוא הדין בברכת אהבת עולם, הוא הדין ביי ברכת אהבת עולם, ס'הייסט דאס ביי מעריב, ביי ערבית. אונז גראדע וואס אונז טוישן שבת און די וואכן דאס אלס חשבונות איז האב איך געזען זיי ברענגען צו אז דאס איז א קבלה'שע חשבון. וואס הייסט? יעדעס מאל? יא, okay, don't know. גם כן שפותרת. און פשוט די דין ברכת עולם, די ברכת אהבת גם כן פותרת. די זיל בתר טעמא, דאס פארוואס פעלט אויס ביינאכט זאל א מענטש דארפן אינזין האבן באהבת עולם די ברכה, די זעלבע זאל טעמען, ער גייט, בעצם ס'גייט שטיין שפעטער, ער גייט עס מסביר זיין, נפקא מינה, דלענין אם עבר וישן שינת קבע על מיטתו קודם, אויב ער שלאפט א שינת קבע אויף זיין בעט פאר נאכט, צו שבת נאכמיטאג כאפט א מענטש א גוטן שלאף, אדער any אנדערע טאג, לדעת המחבר לקמן, סעיף י א, שינת קבע הוה הפסק, אפילו לפי המנהג שנוהגין כדעת היש אומרים שם להקל, ס'איז לויט די מחבר, די מחבר האלט אז שינת קבע גייט מען מארגן בעז ה לערנען. שינת קבע איז let's say אדער דריי מינוט אדער דרייסיג מינוט אדער. וואס? יא. יא, לכאורה נאר דעמאלטס הייסט אפשר. usually הייסט דאס נישט קיין שינת קבע, but קוק אין סעיף י א, די מחבר, next page, שטייט דארט שינת קבע ביום על מטתו הוה הפסק, די לשון דארט איז אז ס'זאל זיין אויפן בעט, זעט זיך אויס דעמאלטס ווערט עס א עכטע, אה, ווייס איך נישט, מ'קען נישט, איך גלייב אז אונזער couch וואס א מענטש שלאפט היינט, ווענדט זיך וויאזוי ער שלאפט, אויב ער לייגט זיך גראד ארויס, איז אפשר מער comfortable ווי, איך ווייס נישט, די געדאנק פון דעם אז ס'איז א גוטן עכטע שלאף, נישט איך ווייס ער גייט שלאפן אויף זיין. so לויט די שיטה וואס האלט אז מ'דארף מאכן, מ'גייט שוין זען מארגן צו מ'דארף למעשה אפשר נישט, אפילו לפי המנהג שנוהגין כדעת היש אומרים שם להקל, כל מקום, טוב יותר שיכוין ברכת אהבת עולם, לפטור ליצא דעת כל דעת רוב הפוסקים המחמירים בזה, כנגד לקמון פון משנה ברורה עיין שם, ועיין ביאור הלכה עוד נפקא מינה, אז דא נאך נפקא מינה וואס קען זיין אז א מענטש זאל דארפן זאגן אינזין האבן יוצא צו זיין די ברכה. י ד, פותרת, איז געשטאנען דא די אהבת עולם העלפט, שיש בזה מעין ברכת התורה, וסיים לביני ביני ללמוד ללמד לשמור ולעשות אלוקים, לכאורה מיט דאס איז משמע אפילו לא כיוון בעת הברכה לפטור בזה ברכת התורה סגי, ס'איז משמע ווייל ס'שטייט נישט דא אז ער האט אינזין צו פטר'ן, צו צו יא, משמע אז אפילו האט נישט אינזין געהאט סתם דאס דו פארסט אריבער איז גוט. ועיין ביאור הלכה, וואס ס'דאכט זיך דעם ביאור הלכה ברענגט ער רבינו יונה, א ראשון וואס דער רבינו יונה האלט אז ניין, אז דו מוזט דווקא אינזין האבן אויב דו האסט נישט אינזין איז א פראבלעם, סאו פארשטייט זיך ווען א מענטש האט נישט געזאגט. ברכת ה די ברכות פארן דאווענען זאל ער אינזינען האבן בשעת אהבת עולם, אינזינען האבן יוצא זיין ברכת התורה מיט דעם. אם למד, אם למד גלייך נאכן דאווענען בלי הפסק, ברכת אהבה רבה כיוון דנסיסקן העיקר לקריאת שמע, איז לא מתחזה לשם ברכת התורה אלא בשונה מיד, נאר אויב ער לערנט גלייך. ס'דא א פראבלעם, איך קען עס נישט זעהן אז ס'איז עכטע ברכת התורה, וויאזוי קען איך זעהן אז ס'איז עכט ברכת התורה? דו לערנסט גלייך נאכדעם, וכתב לבוש, אף מספל וסיים התפילה, אינו נקרא בזה הפסק, כיוון שאחר כך, למד מיד ווייל גלייך נאכדעם לערנט ער, מיד, אפילו מעט לשם מצוות לימוד, אפילו ער לערנט גלייך לשם מצוות לימוד. ואז שוב לא יצטרך לברך דארף ער נישט מאכן נאכאמאל די ברכה כל אותו היום, אפילו הפסיק וחזר וללמוד על דרך שהתבאר לקמן ברכת התורה, אז אפילו א מענטש מאכט כמה הפסקות, איז ארבעט עס אויף א גאנצן טאג, און דאס בעצם וועט מען שוין זעהן מארגן סעיף ט'. לאמיר זעהן נאך איין סעיף, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ח', יש להסתפק עם סג בקורא קריאת שמע, האסט געזאגט מען דארף יעצט לערנען, איז וואס? יא, איז העלפט עס קריאת שמע וואס דו זאגסט גלייך נאכדעם אדער נישט? זאגט דער ווייל ס'איז א מחלוקת, לכן יש לזו לברך ברכת התורה קודם אהבת עולם, פארוואס? אזוי ווי מ'גייט יעצט זאגן, ווייל כ'האב מורא דו גייסט פארגעסן אפשר ביז נאכן דאווענען זיך פארשלעפן און שוין לאנג מפסיק זיין צווישן דאווענען און האסט פארגעסן צו לערנען די אלע זאכן ממילא זאג עס פריער אזוי ווי נארמאל. סעיף קטן י ז, דיש לומר, דקריאת שמע הווה רק כדברי תפילה כיוון שאינו אומר זה לשם לימוד, ועיין בביאור הגר"א שהוכיח בפשיטות דאין קריאת שמע מועיל ס'איז קלאר ביי אים אז קריאת שמע העלפט נישט. אחר כך מצאתי גם כן בספר אלי' רבה שהביא קיימא הרבה פוסקים ופסק כאן הלכה ונראה דאם קרא קריאת שמע לאחר זמן קריאת שמע, אויב א מענטש האט געליינט קריאת שמע שפעטער, ווי למשל ער האט אויפגעשטאנען שפעט, און מ'רעדט דאך ער רעדט נישט קיין ער רעדט דאך ער איז אויסגעהאלטענע איד ער האט געליינט קריאת שמע בזמן, נאר יעצט דאווענט ער און די קריאת שמע יעצט איז שוין נאכן זמן. דהוה כקורא בתורה, איז אפשר דכולי עלמא אין צריך לחזור לברך אפילו אם לא למד אחר כך מיד. און הוא הדין ביינאכט, לכאורה ביינאכט וועט דא אויך אויך אויסקומען די זעלבע ווארט, אז אויב א מענטש וועט דאווענען ביינאכט אין א זמן let's say וואס ער איז נאכנישט יוצא די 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 תפילה פאר דעם, ווי למשל א מענטש מאכט עולה שבת, זאגט ער קריאת שמע, אבער קריאת שמע האט ער נישט יוצא געווען יעצט, ער מוז איבערלייענען קריאת שמע שפעטער, איז אויך יעצט, וואס איז זיין קריאת שמע יעצט? לכאורה אזוי ווי כקורא בתורה, same thing, ווייל מען איז נישט יוצא מיט דעם איז לכאורה אזוי ווי כקורא בתורה. יש לזהר, איז געשטאנען דא, מאך בעסער ברכת התורה פארדעם, פארוואס? דשמא ישכח ללמוד תיכף לאחר התפילה, כ'האב מורא עס פארגעסן צו ליינען, צו לערנען גלייך נאך אין דאווענען. okay, א גרויסן שכוח, thank you so much.